Wangalizi watukufu wa mimbari ya Komoro, ntosa na salamu na zimwendeleeni, wani kadumjundao. Ye djumwa leo inu Karobwe, ngodo na hutekeleza ze fikira zahahe hulawana ne zidjiri harumwa ye daula. Kama kawaida pvanu msiridju wa Al-Qasim, ino siku leo inu hantsi sujet zindji, mengoni mwa iyo nde ya Capitaine Rachad, wadja uno mswali wa Athumani Ghazali harumwa mdji wa Ntsikudi, na mada mbali na mbali. Ne mana kole wo, mimbari ya Komori tsawo wadja rishiliye Karobwe. Baadhwi ya masuala kauli yatekelezao na ze sheni mkorenga ze habari za mimbari ya Komori, na mdoni sakala mzirenge harumwa le daho laho wendji mimbari ya Komori. Apvo nge makati yanu, le peuple ya Komori wahimi waishiliye Karobwe, ze fikira zahahe kauli zitekelezao harumwa le daho laho wendji mimbari ya Komori, nano harumwa emalaho mbali na mbali wadjo urenga ezi habari zinu. Yanu ngono balu kaona bawu ya jila Firauna. Lanu tu wana kafirina. Monsieur le directeur, monsieur le gouverneur, monsieur le ministre, monsieur le président, monsieur le secrétaire. Yonde iliyo ba, monsieur le député, monsieur le maire, monsieur le préfet, yonde iliyo ba. Sha mkatsunole ya bila ya hemwe ardhi, ya bila ya haya lilo maudu sa kiyama. Abo kabla djana wayi, haka ula djanyamba. Ya ula bwatu ali bwanzi, haka na mbwa miruwali. Mbaba he Mndzuwani, mdzadze he Mfumbuni Ngomi. Sha ze activités za haifa Ndzuwani, majumba haifa Ndzuwani, sha nda hahe, haifanya Fumbuni. Apvo ngodjo ka ngodjuwe kapvo, ngudjuwe double face. Yenda hula we Mndzuwani mwananyasi. Yedja hunu we Mngazidja mwananyasi. Wao ndo ndo ngamzo ze ntsi ne métissage izo. Haka ngwangamizo hula, halafu yadja hunu, hangamiza hunu, halafu yenda hula, hazingamanya wanu. Apvo ngo wo kama sous contrôle, wandru wa manda wao. Haka zo balle perdue, zalawa. Apvo nge, haka udja, yani kwenda ladja, djumwa zazifanya, hanemewa waziri wa hele budo, neze pare. Henda fanya mtwala wahe, ne waziri wa finance, Abdourazak, ukana ngo wandzao wafanye permis biométrique. Kwa ukana ufanya migration, ye mndru atozo zimongo mine, yeka ngu renouveler, yeka ngufanyo, yafanya zimongo mitsanu. Namnambie Mkomori. Uli boko ikao, uli ama bricolage. Siya mane, siya mshahara wa ziwi zitsanu, na zi mfukare, na zi ukume, na zi ukume na zili. Ye mndru ko parisa zimongo mitsanu, yafanye permis. Eba boro nenge yomba ziwi ziraru, idjo kana udziro. Haka inye, pvandre sha nyama, sha tsola mbedju. Kuna una mbe nyomvu, bele shonda be una pvandre sha nyama ka, yu, wo mswiba, haka kondo ungwe ziba, ungwe mizi. Sha pvandre sha nyama tsola mbedju. Ayo ngenge wandru wanu wakana akili. Waka wema, wadjolise mbe, inenebe, iseleziwa wahame. Sha mbe tsola mba hindri, tsonisiwa, tsotsiretewa, yandze uvurwa ziwa, yekena hufa. Apvo ngondo kwa sina hamu nesi. Wandru wala wana mwamba kao, wana, wana, wana. Mwana dhwalimu, dhwalimu. Apvo nge, wana wate, wa kweke madhwalimu wa akili wake, wabeha. Wa madhwalimu, wasimeze ngama, wandzo wana wawasiye, wawafikize. Apvo nge, hari Farantsa, 1500 euros. Bali Farantsa wo makafiri. Sha wo Usilamu ngo Farantsa. Le sha le droit de l'enfant, le droit de l'homme, le droit de la femme. Bon. Ze droit zo pia. Wo Usilamu. Watru sisi, si Masilamu. Sha mishindja kikafiri. Apvo ngenge mwandzo mwambe kweli, na mndru ngo Silamu lo Farantsa mufye hunu, rikewa Masilamu wa kweli. Sha mtsilonga ze mesures, zo wa favoriser iwo, mdja mziruma hunu muriuwa, nende le corona. E corona djiri Farantsa, apvo corona djiri Komori. Wandru wale mwasina za madji. Wandru wale ngwafunswa sumu za sumu na kwa djaka sumu ya suna, kwa djaka sumu ya farwi. Watru fungwa, watru wale ngwafungwa sumu hata waone kiyama. Baadhwi yahao, wadziwa na madzi. Corona, corona, corona. Mali ni wo, mwandru wa fula za shilwa ni wali unwata. Basi. Leo, hari ngwawadjo. Bali yo, ye simiki ya Farantsa, 1500 euros. Wala tsofanya hazi. Wandru maduhazi, no wandru wakofanya hazi, wo ulipvwa 1000 euros, yo 500 000. Inga mrengo mahalani, uko mshahara wa mhuu wa hunu, weka tsi mengo mine. Ha? 400 euros. Uwo mndru atsuma mpaka wa waziri, wa directeur. Ha? Sha mshahara hunu de base. Iswani za ziwi zitsanu heya. Yoyo tsi kartsi la bawa. Ha? Udjo rerezwa la ziwi zili. Haule kartsi la nyama. Ha ziwi zitsanu izo. Ukwatsa ziwi zitsanu za kartsi la timu. Apvo nge yo nde heli. Hantsi rumwani wa wajinga wendji. Na utufumuo. Na malaba. Ze conséquences lezi. Waka pvanu, hani mndru, lazima shaitwa hata, hawe mbaya huwa hata, wala intelligent. Mndru aka mna mswa mtiti, aka na intelligence. Mndru aka bobola hiswa, shika hiswa shafi, vite. Une tête à vide. Apvo nga ufaume, yotsi kaya ketsa doctorat. Ufaume, ketsa kaya milliardaire. Ufaume, c'est l'intelligence qui compte. Akili nde compte ufaume. Apvo nge, luka madararo, wana masilamu, yo fujari, neze ajali zidjiriwo, ngamonao we mifumo rakaniyo, wadjiri ishendwa kumana washili. Hamna mwana, wairohe waka activité kwa mala washili, yasihapvo maza activité izo, ngodjuo mwana na mwambitsi na wandru watoto wale wao, na zina zindji zifanyiwao. Watsoka mndru pvala arenge gwe, laka pvala akautsa mwarabishe, hamdeme mndru wo hafu. Ende fidiya, aswandza nenda salo djimwa, isibudia washili. Ngamonao juzi, waka concert, Tsutshini Ngomi. Wapvewa sécurité yapvo. Wasiwa mna shababi yapvo. Hapvala upanga, hadja mdeme hafu. Aswana zali. Siwonga swali djumwa hahaya. Nguna pone shari shayo. Apvo nge. Yezo ngazidjiri windri. Lukana yo nde ili maisilamu. Walona mshindza kikafiri. Wakufuru Mwezi Mungu. Wotsodjiri attentat tsodjuwa, wanu tsodjuwa, zandi sandi, zandi sanda unga zisu ndaho. Haukana, si maisilamu. Shale shirki ndo djindji. Apvo nge misili, hani mndru wandzo ufaume na ake tajiri. Apvo mtsopanga misili apveha. Apvo, wale mivu wapaswa ze misili izo, wende. Yo mpango na shirki. Ndrongo ya pvili basi. Zina. Hama pvanu pvale zina. Ze ajali. Zino wokaku, watsoka ajali ya mndru mzade, pvanu pvale mndru mzade. Ndrongo ya raru. Ulevi. Hali wakati pvalo ulevi mwindji. Ze ajali zoka zindji. Ndrongo ya nne umafuta maa. Hali wakati mndru alona umafuta maa. Wahula, wahunwa, waweshi. Ze ajali zoka zindji. Na ze ndrongo izo piya ngizo mwe ntsi yahatru. Apvo nge. Les grands mangent les petits. Wahuu ngwala watiti. Na iyo nde zemfi, zemfi, les grands mangent les petits. Sha si wanadamu, wahuu ngwala hula watiti. Ye mhuu yo kubaleka ye mhuu, hali mbaye mtiti. Yewe yatakuwa e différence yahatru ne zinyama hindri. Kawusi différence hatari wakaza e zinyama izo. Amo lwe sha nkaro bwe ngwambo, ngwambo, ngwambo. Ngwambo, ngwambo na. Ngamonao ye nkaro bwe. Ndjadjwandza nene nkaro bwe. Tsidjwandza nike stara mandadi. Ndeme kandzo la siyangu ne kofia bismillah hangu. Lale bwe manikana ndo washiwani, hata wane ndo djibezi baza hangu. Ngamonao wapvasa ngamdjire, tsidjire fishiye, hamwa msiri wa Djomani, ngamlalwa masha adanzi, tsidjuha adanzi, tsiensha adanzi. Hapvwani siku mitsotoro zeyo kamdjo, ngodjo ulwa wa amdjo, ngadjo huwa pvanu. Amwamba kabari. Yanyi bu beye de kati ulilwa ndziani, hausilwa dawo, sheka zilwa mwa, imba Mwezi Mungu. Yo kabari tu. Ngami fier. Ngamonao, aka, ewe nkaruba inu. Mtrume Muhammad swalla alayhi wasallam, hamba mndru Islamu, ngudjo djomba mendo mili, hawe arantsi mendo mili. Sha mndru Islamu eka djomba mndru mdzima, hawe arantsi mndru mdzima. Yo haram. Thumma haram, thumma haram. Ngapvo maswahaba ngwa mali sufi. Waka mengo mfukare, sabwini. Wandru wao wakauka ntsi pvontsi, weswali, hawazi. Apvo nge ngamwone swala. Hanyi heli Mwenyezi Mungu amwe ardhu swali. Basi Mwenyezi Mungu aremesha mpaka. Kapvatsi wandru watukufu, wa Mwenyezi Mungu amwe ndo wandru wao. Ngamwona uze kutusi. Zinu zibonko na lelo azo. Msiri wa Djumani yapvo. Wo tsi mwidzi tsi mdjufumu. Sha wo Bilali. Wakati wa uswali, awadhini ahisa, pvo awadhini ahisa. Hamba na ndjeri swali, wakati udja na ndjeri swali. Ridjuha rende, ngapvo mna mwana tsuti mwa akili, yatsu, ena fadhula lini, yakautawaza, ola bila sumuka ushe mwambe ka, ndzo, ba ula funga pvanu. Samba ashe. Kimu ruswali, ya ondo mwangare hula, bale bani hao. Na wasika wadja onso, shesheta. Ande, basi kawa hunu, ande mehunu. Damu yi pausa. Samba, amdo dibia, amdo dibia, amdo dibia. Djamaa idjuwa samba, tsi turuta mndru wa ndru za dja siya. Shani wakati, amwengele lazimu ndivyo msirini, akasudo msirini. Ata zinu ngozende daraja za djuwa ata chef du quartier, azirenge nda nshitaki, ashitaki ne mrani uwa, leno komisariya. Ona enda samba, akawasili ndrongo zindji. Ngarendao mahakama. Ngarendao mahakama. Mahakama ende yanike haki, yawe mbe haki. Basi. Hawaya akubali zinu ngazifanya ka zonayi, mze shefu wao wandru wao pia. Risamilana. Samba, risamilana sha pvanu inu média. Karuba sami, sha inu média shele. Ba inu média tu anu za actualité. Tujue shama. Karuba, aye, bala dja, ha, bala risamilana sha kabu média. Be upara ndo. Ha? Be upara ndo. Upara leza mwa mdjini ya. Basi. Be upara Ismail Adam. Ashe sunu wambwaleza. Erisamilana. Yapvo leo inu tsitolezwa tsena ka, ngadjo toro huba, samba kabari. Apvo nge, rukana, izo nde ze habari. Ngamwona ze buto zinu, zinu ntsoma. Sha mtsi shangaye. Basi na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Harumwa ze mali zahe hata wo mwisoni, haisiza na buto ye zikoko za mtrende. Apvo nge ka, maintenant, karibwa personne, harumwa ya intelligence, Mwenyezi Mungu amikayo hata, haishiya mulio hata, haishiya torture morale, torture physique, hata ze buto zisisiya, sachet, apvo kadja tawa. Takbir! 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 Ngamwona ze nyile. Pvanu wandru wadjo nona pvanu tsamba pvanu wala wandru mavura bange wala manwa madji wala hata shebada mashaka uha. Ngalo masitari wala. Djala ka misitari, sha misitari de Dieu. Masitari ya Mwenyezi Mungu, yo tafauti masitari ya dunia. Haka masitari ya dunia, wa ukana nkuli zindji. Na zina zindji, na ulevi mwindji, na upeu mwindji. She masitari de Dieu, wao ndriana hamwantsi bukekao, wambo maisilamu, sha wawe mishindji ya kikafiri, apvo nge, eka wao ndria mndru ro Mwenyezi Mungu yapvo. Wewe bwana djisi. Eka wao ndria mndru ro Mwenyezi Mungu bwana djisi. Kwa muo. Haruna mtukufu. Wo mndru ya kangena le katikati lahe, la udhwalimu, ngena majumba ya udhwalimu, ngena ze banki za udhwalimu, nguibwa ze mbe zindji, nguibwa ze mbuzi zindji. Apvo nge bala yede mtukufu. Ngamwonao, yaiba paka, na yaiba sardine, na yaiba mndru mwajui, wo mbungufu, sha yaiba ze miliari, ya détourner ma miliari, yapvo, wo mtukufu, wo intelligent. Na balanga mize kaumu pia tsenu, apvasa mndru mme islamu ngutowe sexe ya rene mndru mshe, mndru mshe ngondo akaza sexe ya mndru mme. Sha wo intelligent. Apvo nge ngamwona ze nyile. Sha ngami fier. Haukana, waka mndru wakati wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swahaba, yakana na ze nyile zinu. Yalola, hata siku ile mndru mshe yamwindzia, hamba enda zaho. Ola mndru mme haroha, hende yadjilaliya siku ndraru, haono aka ngodjo ka mndru azoweya upvatsa, yadjilaliya yo tsi nyangu. Hadjuha siku ya raru. Hende haono mtukufu Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamba ka ya Muhammad. Mshe yanindzia na ntsudjuwe kozi. Mtrume hamwangalia hafumbaria. Hamba enda pvozi nilezo. Hende hazipvua. Hadja. Wa hadja mtrume harumwa mndru mme, hende pare mndru mshe hadja. Basi hata mndru mshe hadjo na mndru mme, aso mdjamba wadungana wenzao. Ake mndru mshe ngwandzo, adwe ni mndru mme djibiwa. Djele mndru mme ngwandzo, mndru mshe, mwana adwe djibiwa. Yapvo no pvanu pvwa kumahaba. Ono. Sha kuna udjua, upvaye ndo urentse mndru mshe na makuli. Yapvo na shila shaula shilao. Ye shaula shila kana, wodjo enda waone mndru mpvwabwe, yalekeze mndru mshe hahe hula. Undjie hula. Nendele mabasiri. Mazinga ndo ngaro na madirecteur, ma raisi, ma gouverneur. Walo ntsondo shawo na makuni mendji. Wende hula, opasa. Mpwabwe yelekeze mdrumshe hata. Waleke mdrumshe mpwabola. Wala, wa mplonge. Mpwabola zingamanyiha. Na balangena ulo ndani. Ba ulo ndani bala mdrumshe. Ngutabiwa zinyama bala hata. Harengele boyi. Lilo msulashe. Aka kiso te kwa kiso. Abonge. Keta wakao mdrume, ngopva nguo za zikume, mdrumshe mvaze nguo za zisira. Mdrumshe ndo djisema se wangaliya yedjibiwa. Sheka nde uvaya nguo ya 2000, uvaza mdrumshe nguo ya 20000, wala tsi waho. Ula ngubiya ziso waziri na directeur ulo pvondze. Wabu manda shonga, uke bala, upobwe hata ze mbafu zisasanye, umanda shonga. Akambuzi akise mdrumshe, ngambuzi akise mdrume. Abonge yo ilimu, ne ilimu yo mdru asilatse. Mdru narenge. Ba ngamwona ndo la zifu, zindji. Ono. Ake mahaba, yandza lungana na urahafu, urahafu wa makalima mema, urahafu wa ziungo, urahafu wa zitrendwa, yanu pvanu pvako mahaba. Aka mdrumshe, mdru ndo msidjini. Basi neka umbana djinsi, basi neka umrema. Mdrumshe wa mbali ya heshi binadamu. Basi enda hata yatozihisi, wakati wala waikalolwa. Etso sidjini yaka, hani wakati enda bala, mdru mangu wewe nifanya haka nifanya. Ah, pvanu wewe mdru wange pvanu, ye mdru wetso djitsa shonga roha. Awa tsoka bala tsololwa nunu kwa mahari hata, haurabi, haurabi sheha. Awa nge mdrumshe mdru wa msidjini. Abonge, tsenu. Abonge, eka mwono mdru wa heleni. Ntsiambe wale mdru fumo, be pvanu kapvatsi mdru, hata malaika, watru shwati toniona. Karobwe, matre karobwe, matre karobwe. Kamezi wa, awa sisi zizi, ya kawala tsi mdru fumo. Pvanu umwe mutsindanyo, umwe mdru walo hunu waishi yao. Ah, nyinyi mwapvila ne hayasa, bwa basa nambe, yena zine, ne ntsibe ande zungu eswani. Ono, omsiru uno uja sa tango na basa. Sha, dinda mwezi ujao. Mdru kano ndo wanu wohima pvanu. Aka ile, ena zila ne ntsibe langi tukaula luha uswani mwa wandru wa, mwa wandru utishara. Abonge, abonge. Zone za bari wo, wanama, watukufu, abonge. Djukana suala kwesi. Ah, mdru nambe suala. Basi pvadzima na Maître Karobwe la wanu msidji wa djumwa usiku wa leo inu, akarutu Twaifa Hamad Azidi Mwishiya, Shaibu ikao ngurela sho haina usiku, namna yakaushiwa libavu ya wandru. Yapvo nyontsi piya ina mdru kakudjo ndo msaada wahahe, heli wandru wa protéger fundi Karobwe, ya ukaya makati yanu isa hagabili wandza ulwawa. Ya watukufu mwisha ndrongo zindji kaoda zitekeleza pvanu. Mpaka ndapvanga namshukuriyao ni ukubali mpartage, muabonner mimbari ya Komori. Na ze media zidjo renga ze habari zatru zinaonesa ukaya wazirenge harumwa ye mimbari ya Komori. Wasaidie, mimbari ya Komori waipartage ha windji na muabonner ha windji. Na ushukuriya haina mdru ikao wadja udjibiwa ni mimbari ya Komori, sauti ya wandru wontsi piya, wa shukrani.